Ih, kakaknya mau ngapain itu ya? Kok keyboardnya dicongkel sih? Terus ditempelin apa sih itu? Digambar-gambar juga. Tapi kayaknya hasilnya bagus deh, soalnya ada mata sama hidungnya. Terus dikasih telinga. Abis gitu telinganya ada dua. Iya bener banget. Ini gambar apa ya teman-teman? Kalian tahu gak sih? Tapi kok lucu banget ya gambarnya ya. Imut banget ya ampun. Terus ditempelin lagi sama kakaknya. Bagus ya ternyata. Aku jadi pengen.